To, aphrangsi pini nangliphan karjuponji Duarbagori APHLC ameiphu nangliphan karjuponji alamthe ke lapenlo. BJP atum Ambani aphan longle kepiji pu alam aputhak hur chodut anpin. Lasi nanglitum pi pudunji pen chingthur-iji ma, labangso aputhak nangli ahin pen kopi puji? BJP atum aphan, BJP atum aphan nelitum APHLC pen aphrang pen ta jongpiklo. Lasi non pini dak nanglitum, nangli dak kevang pen ke nangliphan ta chorolo. Lasi aphrangsi neli Karbi Anglong, East West Karbi Anglong aphan neli kepachini kangtung abang ke lalo, nelitum APHLC pen ke. Lake rat aphan kepamanghu asai si BJP atum keklem. Lasi Ambani aphan chiri 10,000 alongle piji pu abang ke lake Karbi Anglong arat atum kachidon unde atum si ongpik pen ladak ke nahok ta thetanji pu nelitum APHLC pen ke man bare bare nelitum laso alam abang ke jongdun bomlo. Lasi ladak ke kachingthur-iji akam ke kalilo. Ilitum kevir-i akam pu abang si jongdun nangkokpo. Lasi ahokpet BJP atum keklem jongsi kemesen pute, pini ilitum Karbi Anglong arat atum la-an keduk kesung chetong nangnelo. Lasi longle pu alam abang ke Karbi Anglong arat atum chinine. Mane kopi aphansi cheraikom nangji ma pu. Ilongle jongsi ave, ilitum kedo kethak adim jongsi ave le pute ilitum khei kesung binonglo. Laso apotsi pini Karbi atum asar pulo, Karbi atum ke longle amuilo chinine pu ahok, ilitum longle ke ador si chinichot. Setame ilitum mo kevangji lang-an aphan laso longle ko-an ale doji ma pu abang ke chinidamdedetlo. Ko-ansi ilitum joi-i ma, avarsai long-i ma pu abang chinidamdedet. Laso apotsi Ambani aphan longle pinangne pu APHLC atum kejongdam ke lalo, cement factory along setame ilitum ko-an lone alongle pilo, Assam Rifle along ta pilo, Karbi Langpi Hydro Project along ta pilo. Lasi la-an kepidet pen setame ilitum ke pini Karbi Anglong arat atum non ta amek prangpre la. Je Karbi Anglong alongle kon-etlo, pen ladak Karbi Anglong alongle kipi pen Karbi atum pini chojeng bajer ta kachingthurdun-i avarsai longdunde, lapen ke mesen mesen avoreng longdunde pu chinidak apotsi nelitum APHLC pen abang ke laso alongle pinangne pu nelitum kekam khei ta patolo. Setame halaso kekam khei along setame a-meeting nelitum procession ta jojela, hapu APHLC atum aphan abang ke BJP spokesperson atum abang ke nelitum aphan ke nangpinrem nang-etlo. Lasi ladak ilitum kelangdam nangji abang ke BJP atum ke laso longle kipiji aphan ke ilitum voreng avarsai kelongdunji aphan pulo. Setame ladak ke voreng avarsai ta longlelo. Ako ilitum abang ke compensation ta longdunde. Ahokpet si chethan apot. Laso apotsi nelitum APHLC pen jasemet nelitum kachesongdun-i nangkok ke lalo. Kevangji ave aphan ilitum mo mo o sining longle rure tik setame laso alongle abang ke ilitum Karbi Anglong alongle pu kechipu longverji aphansi nelitum kachesonglo. Lasi nelitum aphan ladak nangnek choilo, je kachesong ta armu ave pusi alangtum kipulo, bang 102 si do pu. Ta nelitum chesongvek atum si chinilo, nelitum bang 100 abat do. Lasi alanglitum abang ke nangchinidundedetlo, athema nelitum abang ke la kachesong setame emethang bimethang akhei adat pen damsi kachesong dam. BJP atum ason ra meeting nangdunde te self help group along facility nangpipe, Orunodoi nangpipe, ration card nangpipe tangho pu, laso pen kether kehap pen nelitum kehang pon bor-i ta kali. Laso apotsi nelitum ning singsampik halaso arni kachesong ke. Lasi BJP along kedun toi atum an abang ke neli pudun kangtung ke lalo. Nanglitum poyon pu chinilor si kecho nanglitum. Lasi nanglitum BJP along kedun ke virdetji pu chinidet aphi ta nanglitum kedun abang ke, lake nanglitum apap abang ke moha chom arong an setame nanglitum BJP along keklemdun atum ke nangli pap kekak kedetji bon. Lasi non langdamlonang, ilitum Karbi Anglong along chingthurpiklo pu. Kedamtang Deihori along setame Model Hospital along Ruplan Hansepi pu abang ke si kechelang imu ave, ladak doctor kave ajoine si apran amoi damlo. Tangte halaso doctor setame an kangthur dam ta thurthedet pulo. lapen ke doctor mate bimari pulo. Ante se kachelangji aphan si hospital ke kebilo. Ante halaso a doctor aphan kopisi abimari hospital, a doctor pute kopisi hospital along nangbi nanglang. Ante rong aso si halaso doctor aphan selang nanglang ma? Ma ante halaso doctor si, hadak kedo doctor si rong aso aphan selangpo? Labang ilitum chini nanglang. Lasi doctor mesen donangji pusi komantu pen ta Duarbagori along ta chesong bomlo sitame pini BJP atum anu nangchevarvedet. Lasi alanglitum kaningje dopik. Pen pini Bidya Sing Rongpi ason lam kaningje, alangli amek avedet ma? Je Bongo Sena ave, lake J I Kathar kepachobei pu, sitame Uttar Purbi along ason ingdeng hini abangke Bongo Sena Foundation Day party alo. Pi apot alangli amek avedet ma? Lasi amek ave pute nangli se chelang pame noi hospital along, nangli mek chepadotha, alote nangli Bongo Sena do ma ave ma ke nangli theklongpo. Batai ingdeng hini hadak Foundation Day do-et sitame Bongo Sena ave pu nangli jongdo. Lapen Guwahati along banghini a-Karbi atum kechongdat pen building angsong pen nangklo rurup deta. Lata nanglitum ke ladak ke lamthe sita ningjedun thekthe. Lapen ke Panbari along, Diphu Panbari along, ili Karbipi aphan Miya atum kacholangremji pu kabor-i sitame haladak ta nanglitum pini lamthe sita BJP along keklemdun a spokesperson atum nanglingho chingpu ai he. Lasi ako son thakthak si ilitum Congress amonit atum sitame Karbi Anglong along dak soluk sodak, non Hetjong bojar, Diphu bojar, ok bojar along chithu ak uk alam sitame BJP atum ta lam ningjedun hai he, Congress atum ta ningjedun hai he. Lapen halaso arlo atum aphan kecholangrem pu ta ningjedun hai he Congress atum ta. Sitame hala Dildar Hussain reporter aphan arrest detpo apor abangke Congress atum ta nang protest nangthurpa. Lahai si therak meme alam lo. Hala Karbi an keduk kesung khei aphan kachesong along abangke arjapdunde, hala komane Miya aphan lason arrest det tangho pu apor abangke Congress atum ta thurpa. Ante pini Congress atum ta ahokpet Karbi aphan chinghon ma? Chinghon he Congress atum ta. Lapen ke pini ilitum theklonglo. Ladak kanghu Karbi Anglong along kedo ta kopi apot pute pini Karbi Anglong along development kechingthur ave, kechom ave, kejun mo ave apotsi pini along along non Hetjong ilitum Langlokso along ta theklonglo kanghu. Lapen chot kali dak Duarbagori along ta jon 40 ni chainong ingbo-etlo sitame pini arni ta dhora chochelang. Lahai kanghu ke konat pen nangdokok? Pini BJP nangkachari apotlo. Pini Karbi Anglong along bang akhei atum nanglangrok, ladak chechini abang avedet ma? Lasi ilitum ke kelangdam nangji abangke lalo, BJP as government abangke pachorepik apotsi Karbi Anglong arat ta chere melo. Lapen kedamtang an non self help group atum chechini nangji, neli self help group atum choningri abangke la. Thengpi ke pen 10,000 piji pu, pini arni 10,000 poisa pithekthe. Xerox si pachikuri aphong aphong, photo pachikuri aphong aphong, pini arni ta laso thengpi ke poisa ta pithekthe. Lapen ke self help group atum aphan loan ta rehaiji, hala rin ke-en apot ta rehaiji pu. Ante laso apot ta pini BJP atum pini rehailo ma? Rehai he. Laso apotsi BJP atum keklem kedam an abangke ilitum thekdun longlo. Komane jongsi APHLC aphan sorsar thekpik, parem thekpiklo pute laso amonit abangke isi anghoi longpo. Non kipu par alam kali, ilitum theklonglo je kalili kalanglang alam abang social media along nangningjepo BJP atum a spokesperson Laichan Engleng. Non abangke Art and Craft a chairman pilo pulo. Lasi BJP atum lo abangke keklem kechokche Karbi akhei aphan pavir nangji. Lapen ke Karbi hiyan abang alongle chojor thek nangji, Karbi hiyan abangke adai rengchen thek nangji pute lason amonit aphansi BJP along abangke monit keme kehok. Lasi keparlin lapen Tuliram Ronghang ningje je khei dhorom song alam chipu nangne, Karbi te Karbi pu. Sitame alangli keningje abangke khei sitame meeting along sitame kaita lam kangtang. Lasi non Hetjong meeting ta alangli ningje, Bongo Sena pu nangpu abangte kecheng ardepji pu lake. Ahi chiven ve oso ta lason alam ningjeje. Sitame pini Karbi Anglong CEM si lason alam keningje cheng. Pini bang aphan kangton keja ta Karbi Anglong CEM si keja. Pini bang aphan kether kehap ta Karbi Anglong CEM si keja. Pini Karbi hiyan chepavirdet nangpo laso atovar keja pon ta Karbi Anglong CEM si keja. Lasi Karbi Anglong along abangke Hemprek alam abang helovinglo, non khei kevirpo, itum alongri kevirpo. Lasi BJP along keklem kedam atum an abangke chere pamenon, nanglitum poison Theklor si poyon kecho pu a-system abang si non abang ke BJP along klemthu anke nanglitum chematha ahut pusi nelitum APHLC pen pachinilo, kardom.